Ssalamu ɛlikum, ṣṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ seddaw n wakal. Dagi kul ḥal d aḥemmal i d-iruḥen. Yewwi ccix dagi, ccix lḥala. Aql-aɣ nṣubb-d ar dagi ar ṭṭejra. Dɣa ad nfaṛes tagnit-agi, wakken ad nwali acu yellan seddaw n wakal. Le profil du sol, akessar. Acu iḍerrun? Ṭṭejra mi d-nehder, i leɛwayed nehder-d ɣef ucebbub. Dagi i yettili nnig wakal, akka i d-nettwali. Nekkat-d akka s lewhi ɣef iẓuran, belli ttimɣuren akken yettimɣur ucebbub et tout. Umeɛna dagi, imi d-iseyyex akkagi wakal, ad nwali iẓuran seddaw tmurt. Wali ṭṭejra acḥal tegma f sawen, nufa-d belli iẓuran gemmun akter n ṭṭejra. Dagi ha-t-ah, tesɛa lqis n lmitra, aẓar dagi iruḥ akter. Wali ccbak-ines. Atay wigi d iẓuran n Cina-agi. Atay amek iga. Yella uẓar azuran. Umbeɛd illa uẓar-agi am ucebbub d arqaq. Wali kan acḥal i yellan. Ha. Atay s wacu i tettess ṭṭejra aman. Ẓiẓ-d kan ar dagi, ahat ad d-tbin mliḥ. Atay s wacu i tettess ccbak-agi akk arqaq, hat. Am ucebbub kan. Les poils absorbants i s-neqqar. Wali acḥal. Anda tleḥḥu ṭṭejra, acḥal akal-agi akk yeččur d iẓuran. Yeččur akk akka i d-idewwer. Ṣafi, widak i itessen ṭṭejra dagi kan i s-qqazen taxemmust. Ɣelḍen mliḥ. Ilaq ad nqar-d belli anda i d-yewweḍ akka lqis ucebbub-agi ar dagi. Nessefhem-d umayna dɣa akka xemmeɣ-d yiwet. La plan, anda i d-yewweḍ akk ucebbub, ha. Hop. Wala anda i d-yeɣli ucruf-nni. Yeɣli-d ar dagi. Ṣafi, tettaṭṭaf-d lqis-ik acebbub-agi ifsawen, anda i d-ifuk, ar dagi ara s-d-tefkeḍ. Ifsawen akka s-teɣzeḍ akkagi. Aḥḍun sya neɣ ad tt-tneqceḍ akken ma tella, i wakken aman-nni, l'engrais-nni, leɣbar-nni ara txemmeḍ akk, ad d-iṣub, ad t-id-awin waman akessar, ad d-yaf iẓuran-nni ara t-issummen, ad ṣubben, ad ssummen akka syagi acebbub-agi arqaq, ad t-yawi ar utuyyu-agi azuran, c'est de l'hydraulique dagi, wagi d atuyyu, ad yawi imi qqaren la sève. La sève, tagi mačči la sève élaborée, donc c'est la sève brute, d aman, ccɣel d lmerqa, aman d les engrais, d leɣbar, le phosphore, la potasse, l'azote, kulci, ad iɛeddi syagi, ccɣel sérum, ad iruḥ ar utuyyu ameqqran, ad yali. Ad yaweḍ arma d iferriwen, ad yaweḍ ar usɣar, ad icečč ṭṭejra, wakken ṭṭejra ad tebdu ad d-tessaki imɣi ajdid. Ha-t-an tura amek i tebda tettleqqiḥ. Xaṭer tura d tafsewt, tebda ad d-tessaki ṭṭejra. Acečči-nni-ines akk ad d-iruḥ deg iẓuran-agi. Ad icečč afriwen, ad icečč asɣar ajdid. Umbeɛd, ṭṭejra mi tṛebba asɣar d yiferriwen, ad d-teddu lɣella. Lɣella, uqbel ad tuɣal d tačinat, ad tebdu d ajeǧǧig. Ata ujeǧǧig dagi. Tebda teǧǧuǧeg. Yella ujeǧǧig ifetḥen. Yella ujeǧǧig akken kan i d-iskumbus. Tagi ad d-ɛeddint tzizwa diɣen. Seg ujeǧǧig ar ujeǧǧig ad leqḥent, ad teffeɣ lfakya. Dagi lfayda surtout i ifellaḥen. Ass-agi nufa-d amek i d-nesken iẓuran n ṭṭejra, nenna-d belli ttruḥun ttnadin-d aman d lmakla di lqaɛa, ttruḥun diɣen s tehri leḥḥun. Mi ara tneqceḍ ay afellaḥ ṭṭejra-inek, neqc-itt s littaɛ, mačči kan ar lǧedra, i wakken ad taweḍ lmakla d waman ar ccbak-agi akk i yellan di lqaɛa. Attan ihi ṭṭejra amek tettili seddaw tmurt. Wagi akk d iẓuran n Cina. Afud igerrzen. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.